Сагаалганай амар мэндэ! Дружный коллектив Дульдургинской детской школы искусств поздравляет всех вас с праздником Сагаалган. В этот светлый праздник хочется пожелать, чтобы тепло Сагаалгана согревало вас на протяжении всего года, давая силы и доброту, надежду. Пусть во всём вам сопутствует успех и удача, помыслы будут чистыми, а сердца будут открытыми для любви. Желаю вам творческих достижений, стабильности. Пусть вами задуманные дела все исполняются с большим успехом. Желаю мира, добра, счастья, здоровья и процветания вашему дому. Сагаан һараар, Сагаалганаар, сарюун һайхан һанаанһаа үреэл табин амаршалнаб. Буянтнай булаг мэтэ дэлгэржэ, хайратнай адис аршаан боложо, һү сагаан эдеэнтнай хүнэг һабаатнай халижа, табан хушуун малтнай тала гүбээетнай бүрхөөжэ, бии бэлигтэй, дүүрэн хэшэгтэй, ута наһые наһалжа, удаан жаргал эдлэжэ, үнэр баян һуухатнай болтогой! Белый месяц, белый месяц, месяц долгожданный, приходит к нам Сагаалган, а с ним почёт, богатство, здоровье, долголетие. Желаем дружбы, братства. Мүнөө бүри сайгаа үргэжэ, үдэр бүри бурхангаа залбиржа, боди сагаан сэдьхэл сэдьхэжэ, буянтай хэшэгтэй байхатнай болтогой. Белого месяца, как у нас повелось, людям надо бы встретиться, чтоб светлее жилось, чтоб убавилось горе, чтоб тучнели стада, чтоб небо над взгорьем голубело всегда. Наһан дээрээ наһа нэмэжэ байхадаа, айл аймагтаа, арад зондоо үшөө ута наһа, удаан жаргал үреэел. Жэл бүри жэгдэ амгалан, он бүри омог дорюун, сагаалжа, ногоолжо һуухамнай болтогой. Буряад арадай жаргалтай, ута сэдьхэлээ нэгэдээшэ, Бурхан багшын шүтөөнтэй. Арад зомнай жаргалтай бай, адуу малнай аргатай бай, хүбүүд басагадтай бэлигтэй.